La tato tampo yatu ile tua. Yo to vivi yatu ile li lo ngai e vivi yatu ile li. O te vivi yatu ile li ya ola o te fai pe senga i lo tua a tu mau de one. Te tato ta. Lo matu te mai le langi o le tua e paia e mamalu le pule ao e sili ese. Le tua le amatanga, le tua foi e le aiso ngata. O ilungo na o fio lo o tunu mo tangata fatu tua i le nei asi pa ia, la matu tapo ina. Se tausula ina ai lo o lofa fa maoni mo i matu. Ai ono lo matu fatu vaa manele atu toa. Matu te mwai wala au maule ai le mana o lo ngana. Se fio mai e so soani le mai mai o tangata. Tala ina o matu loto mara matu wharomo. O matu tali atu mara mauti noa mara fatu tua. Pe se aro fina ngalo mara matu. O leo lenga lea latu ro lama swafa Yesu Kristo. Amen. La tata vivi atu le tua i le pese se fulu ma leona. Le ingo le tua se fulu ma leona. A maera le pese lea ona soa lea ma tatu tau sana. O saunia le sunga le awa o i mai malua le sunga ia a Camilo. Toeaina atu nisi o tātou manau I le atua.
Tātou I fō ma te tālu le atua. Le atua tau tasi pai ai, le atua le tamā, le alo, ma le angau pai ia. O le atua o le alofa, ma le alofa muti vale o malawa. O lawa fio lava o le puna o le ola, ma lo mātou manuia. E siri se lava lawa fio, ono lawa fio e paia mamamanu. Ua potso lo whanau I maota malawa. Se o mātou si atu le viina ma le whawhitai lawa fio. O wau e to au maia le soifua lo whanau I lawa manuia. Whawhitai le aliie, I le soifua manuia o lawa whanau. I taitai o e kalesia taitasi. I taitai o le mālo, nuu maaina. Whapele lau tele o lau whanau whatukutua I le lalulangi atoa. Whawhitai lau whatasi mai. E ale e whaso mai o le tele ma le anu ai o lau tamawai. Ua mātou whaungaina o me alofa. Whapea tā leni ma angawau e whaso mai. Mo le manuia o mātou tangata, aina nuu mai kalesia. Whawhitai le ni ie. I lau whaungaina o mātou tangata whatawa. O lau whiau ma lau ngaluena e te tonu o lau e kalesia. Ua fuina alu mātou wola. E whaungai so se mea te whinangana. A wau lau a fio e o le vina. Whawhitai o lau a fio pa ia mautu la fono. Ua whaimatai ale e whaasino. E a wau ma whaatonu I no mātou wola I asomu. Whawhitai le whatasi mai o lau ngā pa ia. O lo tau tua luina pē I mātou. E musmusuina I mātou. Mātou te whaia mea e tau wailo suafa ma roanga lele. A meisi o te mi mātou te whawai vai ai I le whini mani ti aporo. E siri le vina ma le whawhitai. Ono le maliu ma le toi soifu manu maro lo walu pelu Jesu Kiriso ma le oti ma le tunga mau. Ine o mātou mawai le avanoa I le ola e whawawau. Pea whai mātou titu mau pea I le whatu utua ma le alofa whaamau. Ia tu mau tu pea I laua fio le viinga, le whamanu ma le whanetanga. Ne se I o I le whawawau. Le atua a miutua. E sao matonu o whamasinonga o malawa. Ua tele o mātou a mio le tonu masau I lo sila whamapaia. Ua le ato foi o na mātou whatino o mātou wala wina matiute. E tu sae mau tu la fono ma a fiong paia. La tuina mai mātou te ola ma sāwa wali ai. Ua mātou te talo ma le anana whamauhala. A wawa mātou whamau lunga I no mātou oto ma le iloa. I na mālosi ma le tamawai. Ua longona ina no mātou whatawa. A wawa mātou le whamau. Ma ule ato to le whatiunuina o mātou tiute. Tiute whamātua. Whapea tiute whataitai ue wala wina I mātou I te tonu e kalesia. I whainga mālo. O nuu mai, whapea so se whala putoa. Le atu ai, I alu whamangalo, I a vele tutupai o Jesu Kiriso, e whamamaina ma whamangalo ina ai mātou. Ine ia mātou mawai, le sauro tonga moni mai lawa fio. Awa mai pēr ia I mātou, Ina I roona salamoa ma funitua I le lea. A wao mātou fia sāwa vali I o wala. Le atua whaafonga tāloe. Ua whanau nau mātou loto I le fia maua o manuia. Ua mātou te talo mau whamanuianga I a Samoa malana whainga mālua. Ia mau I ona taitai manatu le lei. A wale taitai no le atunu. Ina ia maua I au tangata nuu le fia o le laua fio. Anga le leila o fio I le laula wāfono.
le ofisa tu i tonu, komiti taitasi, fefi au mai kalesia taitasi matangata lotu. Ia lamona I mātou le tāua le ola tautua, whapea le ola vivi. Awa oe e mawai le mālosi ma le manuia. Alofania pea laua fio I nuu mātunu taito tasi. I taitai malo lātou whai o mawhai. Ina saunga le muai lau whānau. Fesosoani e ero whiangai mamai o le tino ma le mawhauwhau. A maisi o lātou lo maua I pūpuanga. Ia pai atu au a o whamalo lo ia te lātou uma. Ma ia mo pēr I lātou uma le mawhanawhana mai ma le while mua lau whio. Mātou mana tua le lalonangi pepesi. I taua ma mala whale nā tula. O e alofia maua le whasosoani. Ia pai atu o a o alofa. Ina ia maua e le while mua ma le sabato. Au tiu te ma wheao le a mātou sāwania le vai asofo. Whātasi laua whio I o tangata uma. Ina ia manuia le mātou sāininga o manuia. Whāpea le ola tautua I laua whio le atua lo mātou tama. Si teime o mātou whālongolongo I au awhio mapaia. Launga laua whio e ala I laua wonga tōwhia. Mātou whālongolongo fo I malemanina. I lau whetalai mai mo I mātou. O mātou tatalo ia le atu ai. Whātasi ma tatalo le leo le loto le tangata lava ia. Mātou te ofu I nātu ia whaia pēr I ai lo whina. Ai leo mātou loto. O mātou tatalo e ala atu le suafu mamalo I Yesu ke riso lo mātou alii man whaola. Amen. Tātou pese le atua le pese se lau man fitu. Se lau man fitu tātou pese le atua.
Toeaina o le tusipaia, e whangaina pēr le tusipaita waso, tusipaita o le ni aso. Mātai o lono tāu kasifulu male iwa, whai koe tolu e whangatai le sifulu lua. Mātai o lono tāu kasifulu iwa, whai Toeaina whai koe tolu, whangatai le sifulu male lua, o te whai Toeaina, o Afiafi baia o tātu atua. Na o mai ele ia te ia o Fariseo, o tofo mai ia te ia, o whapea mai, pesa ea i se tasi o na whatea o lana wā, o na o mea uma. O na tali atua ile o ia te lato. Tō te lei whaitau ia ea. O le na whaia tangata i le amatanga, na ia whaia i lawa o le tane ma le whawhini. Na ia whetalaia ni fōi, o le mea lea e tuua ai le tane o lana, o lona tamaa ma lona tina. Ai whaatasi ma lana wā. O nā mea lea o i la ua o le tino e tasi. O lea e le tō lua ai, a o le tino e tasi i la ua. O le nei o e o whaatasia e le tua. A wane i whaatea e se ina e se tangata. Na lato whai mai le i a te ia. Se a fo le mea na polo ai mai e mose e a watu le tusi a lei e whaatea ai a te ia. Ona whetala i atu leo ia i a te lato. Ona o tō loto o maa. Na tū mai e mose i a tō e whaatea i a o tō wā. Ai le i whaapea taru mai le amatanga. O te whai atu fo i a tō. Ai se whaatea i rana wā. A o le muli lua ia. Ma whai a mai se tasi. Ua muli lua ia. Ona whai mai ei leo na so i a te ia. A whai e whaapea le tūlanga le tani man whawhini. E ao ina le whai koiku. A o whetala i atu ia i a te ngātō. E le ma whai o na talia le nā uko e tangata uma. Ua nā o e ua whoi nā atu iai. O wā o iai e unuka o e whaapea i na whanau mai. O iai fo e unuka o e o wha e unuka ina e tangata. O iai fo e unuka o e o wha e unuka ina i ngātō e ngātō. Ona o le mālo le langi. Ai se na te mawhaia o na talia. I nā talia lea e ia. Ia whamanuia mai le tua i lau tō whaafonga o whai Toeaina ana Afiafi baia. Ia tū maua te pēhea te ia o na lava mi inga. Nei me se au i whaamabau lava. Amen. O le launga le suafo le tua le tamā, le alo ma le angana baia. Amen. La mau mai tua e le tusi e paulo le kalisi e Roma, lona mtau koe 5, foi koe 2 Na whao pōpoina fo i le tūlafono ina ia whaatele ai le ansana. Pētai o sili lava le alofa tūnoa ina o whaatele ina le ansana. Law came in to increase the trespass. But where sin increased, grace abounded all the more. Manatu au tuole tu se feita waso le nias. Tu la fono o feita ma le lofa tu no. Tu la fono feita ma le lofa tu no. Tough law and proper law. E tāua tu la fono. Na te whātonu ina le amio e te tau o na ola ma soifu ai tangata. Pētai o le tele o tu la fono. O le tele fo le nā o le soli tu la fono, ma whanau mai ai le tele o le alasala. O le tele o le alasala, o le tele fo le nā, o le mana mia e tanata. O le whao le tanga, ma le tongi o le ina. A tala nona tu spai e tu la fono, e whanti tau i ua i tu la fono e se furu na tu ina le atua i amusi. O le whamo e moe o ia tu la fono, o le taiala ma le alafua o le ola whapaiaina i le tawhatolu o le ola. O le ola whasotai,
o le ala fesotai o whātinonga o lana tāpua inga whāpea a o talawhengai. Ina ia manuia le tangata atoa o civil, ceremonial and moral laws. Le ngata i lea o le whina ngalo le atua ina ia wawai se ina maino na nufi filia e whai manu whapitoa. Na te whai loa ma whasuru watu lona malama i nu whapaupau tutua oi. Tasile neo tauonga na whea ngai manu tātuali. O le whawhea ngai ma le au whariseo sa tukaio ma tusiupu o e o nafa ma le tausia ma le whamamanu ina o tulafono ai uteia ko le nupo Israel. Lea wanga i atu Yesu mauna soo i te i tu tau mamau e si atu mai Karileia i pito nuku le talante Samaria ma ngai e tuloa ila na malanga mulimuli Jerusalem. Ai tuli te tawa tu lava e lau Phariseo sa ili pea ni awala fasio te ilo tātuali. E o mai le whengi ma fōko teino ngā ruenga Yesu o tele i na sui ma wha o pōko e lau whai tūla whono a ngā tūlava tūla whono po tūla whono mose. A wha pēr fwoi a nātu wha vae ma nātu uputu. O le tūla whono e winga i whai poi ponga ma le wha te ea o ngari o se tūla whono ma ale ma le manino o lo manunu ai pēr le to au le vai taini i so saiete whai utai. Tele foi swinga ma mea wha popo o sui ai le uai tūla whono e winga i whai poi ponga. Talu ai, e lua la mona ma o ngā o muli mata i alai manatu tangata. Ma o lo wha wau pēr se ke tēnei, ma po le whea e te tau na talia maustai ai. A o ngā mua pe mai e mawhai o na wha tea loto o lua, wha te tau lea i na whini. Pe a whai o wha maonia, o le wha maoni lana tautonga, po o soli le tūla kono e vitu. Pau ale nā o re mawhoanga, e te tau ai o na tetea. Ai o le whauinga ina fo e te tasi o whai aonga iutei o le tūla whono lava rea whai mai. E mawhai lava o na whaatea na wā. I so o se mawhoanga wa e le thia ai a te ia. Po o le leo na whai o lau mea ai, po le leo na whai o lava. Ma mea whaatau wha pena, e mawhai lava o na tuli e sei loa ma whini. Nea la, o lo i aile ke te nainga ne, i la ngona o tangata. Po le whea o whau i ngama le tūla whono e sao, ma te tau o na ola. O manatu la au tau la malamai, o le a maua tutua e ana i Yesu, i le bādea. O wa po le whea o whau i ngama o le tūla whono e li lifa i aiko na whina ngana. O le a le fia la le isi vaena. Mai i uai na tūlai mai se bebesi. E Toeaina ai mamoli ai o tātuali. Mana tua foi o le tūla whono foi lea ina i a Ioane le papatiso. Mana iku ai a ina umalo na ola i se ala matana. Ai se i whakafonga la Samoa i tagi a te mai a leli. Whai mai a ia toi tepa i le amatana. Toi sila i le whaabai na whausia ma whaabai na ia le Etuale nei sa uningo le whai poiponga. O lo tāua e penese matala o le whawhawanga. Ua wha manatu i Yesu le whausia ina o lulu wai tangata ma le sila atu o le atua e le o na nofo to atasi le tamaroa. E le o na whai o sona whasoaswa. Ia e le tu e tau taleina. I tala mana. E le i lamo ina i Yesu se manatu po se awa onga ma se whau i ngana le tūla whono i tūne e rua. Ai o toi wha tepa i la tōu tū e la amatanga o le wha vae na au tū i le alofa wha maoni o le tane i lana awa. Mai le iai fo se tūla whono i mawhai e ion wha te alfa fine i la amatanga. O le fina ngalo le atua i a tū wha tasi le tamaloa ma le fine e tō tasi ma a bea ma tino tasi. O na bere o le tino e tasi, o le tino fōu ua whaapa ia ina e le atua mō lona mi inga. O lona winga, o le whai poi ponga, e leo se whea ngai ngā whaana whisota, wha le malo, o se whea ngai ngā whaana, e
na whaama ina le tua moia, ma ona tangata whātua tua, e fusi, e le roa. E le whaia le tua se isi tamalo, o se au tau nofo o ni eunuka. A le whawhine na ia whaia, e whai ma fisoso ani mo le tamalo, isa, ilea, ina ia manu. Ina ia puipuia, ina ia ola file mu masaoloto, ina ia maua le fiafia. Na la mafutana malanatana. Tama ae o Samoa. O manu puipuia ea. Ola file mu masaoloto, o fiafia na itina masiau whanau. I lau tō mawhutanga I tutonu o Toeaina. Ila male nei. E tu tusa le le sila malfinalo le tua maia e amatanga. Tu lana le tamaloa male fufine I lana fōwha. E uina ese matawha I oima tiute I tutonu a inga man society. Ai whatali la Yesu. Whatali. O lea ina whai mai le tula whanua mo se whaatanga o na whaatea la wa māpea whai o te tau ai. E ala le sai nia o le whasipepa ko le tusi a lei. Me le toe whisili atu le nā ala au whai tula whanua I te. Ai tani lo tātori I oe. Ua whai le nā suinga le tula whanua. Ona o le maa o tō loto. Po le maa o le loto le tamaroa. Ua le mawhai eo na whamangalo peso ala o pule. Ma fofo ala mea ni whale tonu, mani whawhita uro le mawhitana. O whai mo fiana na seine o lepa tuli. O maa loto o le tangata. Ai le ngata fo le o maa fua o na whapopo le nātu la whono, e le o le lango ina o le whaatea o le whini. Ai na ia whaiti tia, le tuina nau ma le anasala o le murirua. Ai mese le sawa ina ma le tau wa ina o tina. I oe le whanau o le tua. Ua tali Yesu ma le manino I te silia taitai ma lau whai tula whono I te. Pele o ni tali fo ia o se fofo o a tātou fo I mau whasili. E winga I mau whawhita uli o lo tātou whea ngai nei I nei o na po. Ao manu o whailo, ma leo tele le uio le fia sa loto, mai sa wanga, o le pule le uma, o whawhati whanganuafi tu tonu si o tantu o tunu uma le lalala. Te talailo tantu o liki. To e te pāi a mata. To e sila e whaamai papa, ma le taula na tā ofi umaya I loso I fua ma lo ola. E whawhanga pa ia na whausi e na aitau e le tua I lona mamaru ma lona pa ia, wa na babae mai whoilo na alofa, ma teu I tono o tātou loto. Ina ia whaile tangata ma bi inga o na suatu. Samoa e, to e tepe tua I lo whawaina ma manu mai e tua a o whatongu fo lau aina na pa ia o le tua. Mana ia lo whawai I le tua. E talo whai. Wa amata o na whawai li tangata o ni tangata. O pese iwa vele ma tula fono mana ia titau ma whatongu ma ta iana I o tatu o lana. Ai wale ai se ola whatakitali ma se whaana mo lango I le alofa tu no le tua. Moni uku ua tu maa, ai maa ia au. O le masino suinga fowo, le nila lo langi ma suinga fowo tu la fono, ale tua. Tofu lava le tangata ia malana whawingana, o lea tu la fono ma lea whaamai fowo. O whapena fowo I tutono le kale sia a Yesu Kirisi. Ia tau tua nā so se tula fono e whai. E te tau ana whaamai lunga o le alofa I le atua, ma alofa I so o se I tua inga o tangata. E leo le tali e leo sawa.
e leo ni mau tula fono. Ai o le toi fo i le amatanga ma le whamai papa o mea uma, ai mesi o le ola. O le atua. O ia fo i o le fio mai o le atua e ala i Yesu e le ina le peti ai whaktaunu tula fono le le uma. O wa o ia lava o le tula fono le atua na whaatoi la loina le oti. Na o mai no le tula fono ma le amasana. O ia foi na ia whaai loa mai le tula fono e sigi tula fono umba. E no whaatu le atua ma lo loto atoa lo ngana atoa lo manatu ma le malosi atoa ma ia lo whaatu i le o te tua o ia peio e lama ia te oe. Tula fono le na o lokta peleni ai tula fono umba. Wa e whaai le lofa tu noa e o ngā tutonu ma lau tua i le alofa muti mani. O la le apostolo o tātou te le whaolaina ni tausisia o tula fono. A o e whātu o tua i a Yesu Keriso. Ma lona alofa tu noa. Na ia fwai mai e whaolatanga i talia, sala mo wha maoni. I lona maliu ma lona toi tu mai maro. E whamanuia mai le tua i whaiva, a lava singo le niwa yaso, me ia maru tako au ina le tuolo tōru whafo ma leu whai. I te au ma whaiva o le awhenga ia i so se tawha o le neo. Ua whaia i swafo i Yesu Keriso. Amen. Tātou pese ua se lau lima skuman lima. Ia tātou whaamaru losi, whaasanga ia Yesu o ia lava, o lo tātou tuku. O ia fobi o lo tātou ola. Lua se lau lima skuman lima pese. Tātou tuku pese ai.
Samoa, manunga o la whanau whatutua I le lalolani atoa, le manuia manfile mua la wafio le Etuale tamau. Le lofa silsile o Yesu Kiriso, le ao le kalesia ma lo mātua li man whao. Ia mawhutaina pēi mātua lo lava nāna pai. A matatu nei me se iau e whakabau,